sabi bad things. You dey like to dey moo moo. Customer, customer, you no go check me. I sharp o. Come na. You know me before. I no mind them o. Na those ashawo dey my street. Na dem dey drag me anyhow. Why they go follow una? Eh? Una dey here catch my customer. Una no fit bring men. Eh? Look at una go tell me say money no dey. Make come and give me my money also. It's okay. Mama, people wey dey pass, their waist no reach. Their waist no reach. How they go waist go reach when you no dey comot water? Mama, dey comot water na, you know. Comot for there. You wear my money. Mama, mama. Mama, you know say I dey pay, I no dey owe. I lie. Mama, chill. No, wait, no dey touch my hair. No dey craze. No dey touch my hair. And you, you no sabi anything now. You no get style. No, see, carry your skirt up. Later you go tell me say you no dey see men. Arrange yourself, make you dey sure, make you dey see am. You think it's a joke? Do fast o. You think it's a joke? Ah, ah, senior. Eh, baby. No worry, una too big pass me. You say wetin? Make I try that side. Ah, ah. Baby girl, how far now? Daybreak, how much? Oga, na 20K o. Who dey go? God forbid, I no fit go with you daybreak. Hey! Ah, why now? Na short time you reach now. He needs some milk. He needs some milk. Men. Baby, baby. Since this our love start, na so just sweetness I just dey experience. I know say you no get food for house. Na make I keep this small garri, na so I go drink. So this is love. You see, Davi? This one sweet specially, but our love sweet pass am. Eh, baby. My baby. I help your mouth. Ah, ah. Make I come dey suffer. One minute. Wetin stranger go talk. Baby. Yes. I want to ask you something. Let's have it. Ah. Let's have it. Feel free now. You be my baby. Baby, say you promise me that you love me. That you do anything for me. Anything. Mention it and you have it. Babe, can you die for me? Hey! Madam, that thing dey hot. Abeg, comot your hand first. Just this love wey we start which day? Just 3 weeks. Now you don dey ask me whether I go die for you. Meaning what? See, respect yourself o. Babe, but Samson die for Delilah. Uh-huh. Who die for who? Samson die for Delilah. Wetin be the name of the person wey die? Samson. Wetin be my name? Odogwu. Does he relate? Eh? Rubbish. Just start for video na him, see, respect yourself o. Which kind? He needs some milk. Men. I know say you go fail this test wey I set for you. Na make I say make I kukuma use my hand kpai you. Jesus! God help me, na die I dey. See the love I dey see for your eyes o. Comot am! Comot am! For this harsh economy, other people dey see money, you dey see love. Rubbish. Baby, but I love you na. Ah, madam, that thing dey hurt me o.